Baba. So. Who's it? Great. Number one. Hey. Dangena so fresh. Kubagelo adimlando na ya man. Yeah, ne. Man beka na busebesebe saba man. Sure. Kwezwana la be area, kwena ngizidala pizza na be area. Sure. Nathi i-protection ngoku protection fee. Into ngoku ehambayo ngoku. Eningayenza kahle ngoku abafana ba loose. Yeah, mna nami. Yabo laba namacheri ba loose. Yabo. Dizelelonwa. You, so ifumene. Bonini dizelelonwa ndiyiphethe Danko. Ngiphethe ngetray. Kaloku iibhudazi ziyiqaphele le nto ngoba ngabana ngoku ingathi indaba yile nto i-protection fee abantu bayitolika ngenye indlela. Okay. Uyabo? Engafuni umuntu wonke ke kodwa ifuna abantu abasekraheni. Ingena phi apha kuleyo mjolo into? Kaloku into eyenzekayo. Yeah. Lento yomjolo mosi amajita mosi ayajola uyabo ayibona intombazana inhle ayithande atogqiba yobuthandana nenye ngapha ayishiye lena ahamba yothandana nenye ngapha Okay. uyabo Okay. so ke ngofumanisa bangabana na xa eshiya ngapha ushiya izijwili Okay, nenhliziyo ezibhlungu. nenhliziyo ezaphukileyo uyabo so amajita athi no man into ezakwenzeka ngoku apha ababantu mabawuprotect umjolo wabo. Good. Mabakhuphe imali Good. Ayithanda pick up good man. Abantu bazokhupha imali yabo ye-protection for umjolo. Abantu bazokhupha imali. Yes, ye-protection for umjolo wabo. wabo. Umjolo wabo. Abatshatileyo bona banako ukukhupha double kodwa bona. Bathi kaloku yima wena utsho ngoba Kaloku mina ngicinga ba xa idouble because uzophakelwa ngapha emtshatweni. Sure. Ingaphakelwe ngapha emjolweni. Udlikheke ngapha. Udlikheke ngapha. Makabhatale ngapha, bhatale la ngapha. Uyabona ke for sure ke yabo ahleli amajita ayicingisisa because nawo athetha lona. Good thinking. Ukuba ngabana uyajola ube uthrowile. Okay. Uyabo? Lewe yakho. Yes. Yeah. Uyabo? Yeah. Zakubhaqa ibhudazi njani balewe yami. Uchatile kaloku wena. Yeah. Ajoli mina. No uchatile. Apha ajoli. Lo muntu unesicelo sakho wena. Yeah, kaloku ndidlikheke elinye. Sure. Uyabo? Yeah. Kunokucacise kaloku because si live apha unovele uthi lewe yami okingathi ngoku. Masaqabana mntana. Ayixabanisi. So ke ngoku uba uchatile. Okay. Still uyajola. Okay. Uyabo? Then uzobethwa ngamajinqa. Double. Good. Protection. Double protection because ngapha nangapha. So uba uchatile. Sure. Uveri nangapha nomjolo wakho. Yeah. Ugqiba kwa ungabe nayo imali yobhatala kulaa mjolo wakho ithwanqa njani? Asawuthatha umuntu wakho mamgcine up until wena ukhuphe imali ye-protection. Ndiphinde vele ndihambe ndiyofumana omnye vele. Isusu. Double. Wasuka kulo umuntu bamthathileyo wabona into bangabana wena mawuyothanda nomnye because baninzi mosaba ngaphandle waqonda mawuyothanda nami babethwa double. Le mali thetha ngayo protection mhlawumbi bathini xa estimate ayo 700 yabo xa ufuna uprotect. Uyabona indaba yokuqinisa umjolo ngokicomeke kuwe wena mjita because ngathi ayibeka apha emajiteni because namajita mos la ahleli ayaphuma uyabo so ke ngubanga abantu ufuna umjolo wakho ube nayo 7 clip funeka uzazi bangabana kufuneka ube protected ye7 clip so bela imijolo yakubami 1 2 3 7 2100 no 2100 21 yeah asayikhipha amajiteni uyabo ayidayithanda khambe mntana sure nakumbuzo sure lo mbuzo lona abantu ababanayo bona urhwapha nje wona ithini we into urhwapha mhlawumbe ayikho permanent sure abantu ababanayo yabo esa 65 batshilo kaloku amajita ayikho serious lado uyabo and ke ngoku nje biyekho serious ineziphumo ezibi gqithi because kaloku xa iliwa into ivela ithi gqise yimbi uyabo so ke ngoku 1.5 amajita 1.5 abantu ababanayo uyabo 1.5 so it's better uvela udlikheke linye utshate ke uba ufuna utshata because that's the only way if ufuna uphuma ke protection yabo fee idlikheke linye uyeke qha hayi ke makidle ukheke linye wakheke no protection qha nanam yabuya sharp mocha danko